o le tapua'iga I le atua. E fua mai maunga le manuia mo le nu. Ma maunga iti e fua mai le ami o tonu. Ona fai mai ai le o ia. O oe ea o ro lava atari I o Esau. Ona fai atu ai le o ia. O au lava le nei. Ona fai mai ai le o ia. Au mai ia te au. O te ai ai le manu o ro atari. Ina ia o whaamanuia ia te oe. Tātou te tā. Le atua tau tasipa ia e. O rau lava fio o le atua o whaamanuia. E manuia fo I le tangata e te whaamanuia ina. O le ala leo lo mātou whaalatalata I la ua fio. Ma puru nau ina au whaamanuianga I le tino le mawhau mareanga. E ala I le mafuta mai o lou lava afio. Se e manava I fo. Manava mai alo wanganga pa ia. Ma whaatumuina loto lau whanau tāpua. Ina ia o mātou whaia ma le ami o tonu ma le whaamaoni le nei tāpua inga. Ina ia vi ia lo swafa mamalu. Ua mātou tatalo. E ala I le swafa pelo Iesu Keriso o lo mātou ali I ma le whaola. Amen. O le vi inga o le atua, e iwa sifuru ma le lua. Iwa sifuru ma le lua le vi inga o le atua. I le atua.
le faitauina o le tusi paia. Tusi filifilia mo le nei asa. Ua maua mai lea i le whenga tuai. Kenese i lona mata upe lua se fulu malfitu. A matona faitauina mai le fuai mua mua. Se ia o le fuai upe lua se fulu maleiva. Kenese lua se fulu malefitu. O te faitauina mai le fuai upu mua mua. Se ia o le fuai upu lua se fulu maleiva. Whaafonga maia, i le awhionga pa ia le atua. Ua toea ina isa ako. Ua pua o foi o na mata ua le mawhai ai o na vaai. Ona ia wala awai lea ia Esau lo na atali i e Matua. Mawhai atu ia te ia. Lo ua atali i e. Ona whai mai ai lea o ia. O au le nei. Ona ia whai atu ai lea. Wha auta ea. Ua outoea ina au. O te leiloa le aso o te oti ai. O le nei, ia ave ia au au penga. O lau utu ma lau au whana. Ma e alu i le vao e tuli se manu o le vao ma au. Ia e whai aisi na mea ai e manongi ma au. Pei o le mea o te mana o ai. Ma au mai ia te au o te ai ai. Ina ia o wha manu ia atu ia te oe manu o te le yoti. Ua whaalongo foi Rebeka i le upua isa ako ia Esau lo nā tali. Ua alu atu foi Esau i le vau e tuli se manu. E au mai ai. O na whai atu lea o Rebeka ia Iākopo lana tama. Ua whaapea atu. Whaauta. Na o whaalongo le upua lo tama ia Esau lo uso. Ua whaapea. Au mai ia te au se manu mai le vau. Ma whai ai sina mea e ai e manongi maa. O te ai ai. Ma o wha manu ia atu ia te oi i luma o le ali. Manu o te le yoti. O le nei lau tā mai. Ia e whaalongo mai i lau upu i le mea o te whai atu ai ia te oi. Ia e alu i le whanganga. Ma au mai ai ia te hau tamai oti le lei se lua. O te whai ai se mea ai e manongi mālo tama. Pei o le mea e mana o ai o ia. Ona e avatu lea i lo tama e ai o ia. Ina ia whaamanu ia mai o ia ia te oe manu e le ioti o ia. Ona whai mai lea o Iākopo ia Rebeka lo na tina. Whaauta. O le tangata tau fulu lo uso Esau. A o hau o te se tangata la mole mole. A tonu e tango lo tama ia te au. Ona ave aile o hau ia te ia matangata faa ole ole. Ona o mai aile ia te hau se fetu. Ai le o se manuia. Ona whai atu aile o lona tina ia te ia. Lau tā mai. Ia te au lo fetu. Tau lava ina e whaalongo mai i lau upu. Ma e alu e au mai aita mai oti ia te au. O na alu ai leo ia. Ma pupu e mai. Ua au mai i lona tina. O na whai ai lea e lona tina me ai e manongi. Pei o na mana o iai lona tamaa. Wa ave foi e Rebeka ofu le lei o lana tama e Matua o Esau. Sa ia te ia le fale. Ua na wha ofu ai a Iākopo lana tama au pito i titi. Ua ia tu ua i foi pa o tama i oti o na lima. A toa ma le la mole mole o lona ua. Ua ia tu atu le me ai e manongi ma le a reto na ia saunia i le lima o lana tama o Iākopo. O na alu atu ai lea o ia i lona tama. Ua whai atu. Lo tama ae. O na ia whai mai ai lea.
O a'u le nei, lo watali ie. O ai e oe. O na whai atu ai leo Iākopo i lona tamā. O a'u Esau o laulu matua. Ua o whai ala mea na e whai mai ai ia te au. Ina nofo ia i lunga. Ia nofo ma ai i lau manu ina ia e whaamanuia mai ia te au. O na whai mai ai leo isa ako i lona atali. Lo ua atali ie. Pe whape whea o na e vave maua. Ua ia whai atu. A wana au mai ai au luma e lea li i lo watua. O na whai mai ai leo isa ako i a Iākopo. Lo ua atali ie. So mai ia. Ina o tango ia te oe. Po oe lo lava atali o Esau pele ai. Ua so atu Iākopo ia isa akolo na tamā. Ona ia tango mai ai lea ia te ia ua whai mai. O le leo Iākopo. A o lima ia o Esau. Ua ia leiloa o ia awa ua tau fulu o na lima. Pei o lima o Esau no na uso. O na whaamanuia ai lea e ia te ia. O na whai mai ai lea o ia. O oe ea o lo lava atali o Esau. O na whai atu lea o ia. O au lava le nei. O na whai mai ai lea o ia. Au mai ia te au. O te ai le manu a lo atali. Ina ia o whaamanuia ia te oe. O na ia avatu ai lea ia te ia. Na ia ai. Wana au mai fo ia te ia le waina. O na ia inu ai lea. O na whai mai leo isa akolo na tamā ia te ia. Lo uatali ie. So mai ia. Se e songi mai ia te au. O na ia so ai lea. Ma songi atu ia te ia. Ua ia langona le na namu o na ofu. Ma whaamanuia ia te ia. Ua whaapea mai. Whaauta. O le manongi o lo watali i e pei o le manongi o le whanua ua whaamanuia e le ali. Ia foa i atu e le atua ia te oe le sau mai le langi. Ma le lei o le whanua ma saito ma waina e tele. Ia au na nuu ia te oe. Ia ifo fo i tangata ia te oe. Ia whai oe ma li i o uso. Ia ifo fo i tama lo tina ia te oe. Ia fetu uina se fetu ia te oe. Ia manu ia fo i se whaamanuia ia te oe. Ia whaamanuia mai le atua i la o tau whaafonga. Ma la tātou whaalongolongo ai ia nā fionga pa ia. Ia tu mau i le atua poto e toa tasi le vi inga. Le whaamanu ma le whaanetanga. Nei maso ma lava se yo i le whaavavau lava. Amen. Tātou ifo matatalo i le atua. E pa ia lava la wafio le atua sili ese. O le atua o le Autū ma le pongai o lo mātou wola. O la wafio o le puna o whaamanuianga ma mea le lei malava. O lo tumu ai le langi ma le lalolangi. Ua inu malia le tangata i le nei o langa. Ona o lo walofa whaasoa ua tele na ua. E le ngata o whaamanuianga i le tino. Ai sili ai i le anganga. O le ola fo'i ma le malosi ua mātou mau. O le ala lea ua tataua ia i mātou ma tangata uma i le nei o langa. O na saili atu i lau fio ua tele lo walofa ma lo whaamau. Ua tau masua ma ua maualunga lo wanga le lei whaasoa. E ala i le soifua ma le malosi whaafowina i le nei fo i aso fau. O le aso ua whaava noa ina i le tangata whaatuatua.
Se wha leo ina le nganga whaafitai o le wha manu ma le wha netanga. Ona o lou alofa ma lou wanga le lei tausi mai lo mātou ola. Ua mātou maua le nei tae au manuia. O lau o auna toia ina ma le tina. O lau e.K.A.S atoa. O tamā ma tina mātua se iao o lava i alo ma whanau. Whaafitai o loo manuia o mātou mātua mātua. O loo whaia le whaiva o le TAPUA'IGA. Matu i le muli papanga. A o alo whaiva o tangata i Fe'au ma Gāluega masani. A o nai whanau fo i a lātou wa o onga. Vi ia la ua whio i le neita e ao. Ua le ngata i le ola ma le malosi whaafouina. A o se aso fou ua pule la ua whio. Ma whaau popo i aso Faitauina o le soifua ma le ola i le nei olang. Whaafitai i mea alofa sautualasi. O lo e whaasoa mo i mātou i le aso ma le aso. Ua mātou talia ma whaao ngā ina. Ua whaifo i le mātou whaasoa, ua lava matutoe. Ma ua tumu o mātou loto i le whaamaliena. Le ATUA. Ua whaamalo whaafitai i lau pule whaasoa. I ia lau whio o mātou ainga, nuu ma E.K.A.S i lo lātou walo lofa whaasoa. E ala i mea uma ua lātou foa ina. E maise fo i o tālo sanga, e tāpua i ai whaiva ma Gāluega, whaapea whaamoe moenga le lei uma. E pei o na mātou whenga i ai le aso ma le aso. O nisi fo i o Matua, whanau, a inga o wō ma e masani, ua lewa ele i toe mafuta ma wheiloai, ona o le nei whaamai o lo pepesi le lalolang. Ua le ma whai ai o na mātou mafuta ma wheiloai. Ai whamalo whaafitai, o lo tau whai tusa i mātou uma, i lo lava alofa. Whaafitai o na o tusi pa ia, ua whai masulu ma malamalama i o mātou wala, o loo whai ma wha manatu, wha tonu folau, a wala mātou sāwaninga i le nei olang, ina ia uli masao i le whai o lou lava finangari. Vi ia lau a whio, ona o le musumusunga a lou lava nganga pa ia. O loo tuungu musuina i mātou i ala tonu, e ola masawa vali ai, ai whaasilsili lo mātua nganga whaafitai, ona ole taulanga o le toni ola, na saunia e lou lava alo pelo Iesu ke viso, e ala i lou soifua na saa atoa mai, o le whaola tanga mo i mātou tangata sala, ma lau whanau i le lalolangi atoa. O le taulanga toni ola, na whaailoa mai ai le tangata, lou alofa ua ato atoa. Ia tū mau i lau a whio le atua poto le vi inga. Le wha manu ma le wha netanga. Ne ise ia o i le wha vavau. Le ali ie le atuai. E ui lava i lou alofa ma lou wanga le lei wa tele naua. Ai ua le tusa lea ma la mātou tali atu i lou lava alofa. O i mātou o se whāna ua tele le angasala ma le leo si ustai i lau a whio i le tele o tei. Ua whaata e alunga, lo mātou wola whaatuatua i lau a whio. Ua whaatumutumu lima Gāluega mātou te whaia mō le ainga, nuu ma le atu nuu, ai whaapea fo i le E.K.A.S. O le tele fo i o taimi, ua nā o na tau lau a whio i o mātou lau ngutu. A o mātou loto, ua mamau lava lea ona e a whio whaatupu ai. Mātou te whaatu ese, ona ua le moni le ofo ina atu o mātou tangata. E ngā lulue ma le whaamaoni, e ala i tiu te matofi, ua e tofia i mātou e au auna ma ngā lulue. Ua whaata e alunga lo mātou wola tautua i lau a whio, a o se au nanga foi. Ua tumu i ala ma manatu pio pio, ona ua whaia iso mātou i loa.
ai whaatuatuanai le musumusunga lilo le angang pa ia. Whamangalo lau fio ia Samoa i sae masifo o le Pasifika ma le lalolangi i ATUA i ona taitai se ia o lava i whanau. Ia hao o ina pēr i iloa e tangata uma o na ola mātatau i lau fio ma tausi i lau wami o tonu ma whaialo finangaru. Le tamalo whai. E tele lava māno no i mea ua mātou se maanga salai. I le o langa whai so o aso uma. Ua mātou te talo ma le anganga maulalo. Ia e alofa wha maangalo i lau whanau. O le tangata na e whaia i lou lava wha atusa ia. Wana o lau fio e tonu masao ai o mātou manatu maala umalau. Ua mātou talitonu ma whaatuatua i le whaolatanga na saunia e lou lava alo pelo Iesu Kiriso o lo mātou ori i ma le whaola. E ui mā ngalo ai o mātou se mā ngasala uma. Le atua alo whai o le puna lau a fio o mea le lei ma manuia umalava. E to atu i lau a fio le soifua ma le ola pua ngatia o lau whanau. E manatua ma le alofa, le lalolangi ma ona whaingatā. O le whewata wai o mālo. O le soifua ma le ola olo palaina. O tinga ma whaingatā ma pua ngā o lau whanau i le lalolangi. O lau a fio lava e toa file e muai. O i lātou foi, o lo tau mia, o lātou wai asa o loto, ona o le pule sa nisi, ma le ola wha maualunga, ma le so ona whai o le tangata. O lau a fio lava, e mapu ai, e ala i awala lilo wa Esau nia. Le atua e, mātou te talitonu i lou mana la veai, ma lou alofa lau tele i lau whanau i le lalolangi i ATUA. Ia maua le māpusanga, ma le sootanga mai mawhatianga ma pua ngā uma. E ala i ngā luenga la veai wa saunia. Mātou te talo fo i mo i lātou uma o lo maua i whaanoanoanga loloto. Ona o mafua anga ma e sa pele i loto maanganga ai ua motusia talu leoti. Sei wha maise ma wha mawhanawhana ruanganga ia i lātou uma. Ai maise nisi so o se ti ngā ma whainga tāo leo. Mātou te talo fo i mo sa moana lua ma na whainga mālo. Le Pasifika ma le lalolangi ATUA. Ia sa ili atu i lau fio mo le manuia o ou tangata lau tele. Ia maua fo i le lalolangi ATUA le fealo lo fai e peiona e finangalo ai mātou te ola ina ma sa vali tonu ai. Sei whamanuia i tai o lau ekalesia kirisiano. Ia whaata mao ainga pēr i le oasili mai lau fio. Ina ia whai ai whilinga tonu ma le sao. A wāse manuia o lau ekalesia whaapēla na ngā luenga wha missionary i tu e fia o le lalolang. Whaamanuia i lau au whai ngā luenga i nuu ma ekalesia taitasi. Wāle ngā luenga o whenga iai. O le tala ina o le tala lelei a Iesu Keriso. Ina ia maua e tangata uma lana wha o la tanga. E le whaangalo ina le TAPUA'IGA nei Mātua mātutua. O ainga nuu ma ekalesia. Ia whaamanuia lau fio i tiute ma whaiva ese o loo whengai ma i lātou. Mātou te mana tuaina i lātou o loo maua i mai o le tino. Ai maise i lātou o loo tau i vipea ma mai tū mau. O loo whaata o tolia i tutonu o maota ngase ma ainga. Se i apatu lo mana whaamalolo. E mauai le ola ma le malosi whaafouina. Le li ielo mātou atua. Se i e whaatu mauina u whaamanianga i lau ekalesia ne.
Lau o una toi ina maritina se i o lava ina yalo mawhana. Whamnie lau au whai ngā luenga o lo ngā lulue i le tala lele. Whamanuia fo i so se kolisi whai au o lo o tau ina ai lau au whai ngā luenga o le lumana. Se e whaataunu ina fuanga whaatitātia lau ka le sia mo le lumana. Ia maua fo i le nganga o le ngā lulue whaatasi ma le whelangolango mai. Ina ia whaataunu ina fuanga ma ngā luenga le lei i le manuia. A ia maua runga ai le vi inga o lau lava a fio. Se ia lofangia e lau fio tina maitanga o whai lele ma pepe. Ina ia maua pea le malosi o wale tausinga ma le whai lele ina o le oloa tāua o le tofi mai lau fio. Whamanuia i whiau ma ngā luenga o onga nei whanau le neiva yaso. Ia manuia fo i le TAPUA'IGA nei Mātua mātua i tonu o maota malau. Pea mātou whaalongo i se whiau o le tala le lei le nei tae au. Soa soni mailo wa nganga pa ia. Ma o mai mātou se ala whai ngofie. Ia mātou malama i lo fina ngaloa o mai mo i mātou. Hoa mātou tatalo ia. Whātasi ma tatalo lilo i loto o lau whanau. Ua mātou ofo i nātu, ma le nganga talitonu ma le whātuatua. Ua mātou tatalo. E ala i le suafa pelo i Esau ke viso, o lo mātou ali i ma le whaola. Amen. O le pese lua se lau se furu mareiva. Lua se lau se furu mareiva le pese.
le launga i le suafa mamalu o le atua tolu tasi pa ia. Le atua le tamā, le alo, ma le angangasa. Amen. O maua le matua i le tusi whaatūranga ina mo le nei aso sa. Kenese mata upu e luas fulu ma le fitu. O whaima matua le whai upu e luas fulu wha, luas fulu lima, ma le luas fulu ono. O loo iai upu nei. O na whaima iai lea o ia. O oe ea o loo lava atali i o Esau. O na whai atuai lea o ia. O a ulava le nei. O na whaima iai lea o ia. Au mai ia i a te au. O te ai le manu a loo atali. Ina ia o whaamanuia i a te oe. O na ia watuai lea i a te ia. Na ia ai. Wana au mai fo i a te ia le waina. O na ia inu ai lea. O na whaima iai lea o isa akolo na tamā i a te ia. Lo uatali ie. So mai ia. Se i e songi mai i a te a. O le manatua Autū o le nei aso sae whaapea. Uanga o ia Iākopo le Tofi o Esau. Uanga o ia Iākopo le Tofi o Esau. O Esau o le tama uru matua. O le maasanga le toe ina o isa ako ma le loo matua o Rev.L.der. O le Tofi o le uru matua. Ua iai le mamalu o le ainga. E tūsai matu maanganu u wha Palestina. O ia foi o le li o ainga. E pei foi o le anganu ua Samoa. O se wha alo maualunga. Ua maua e se tama matua o se whanau. Mai isi o na uso. E tūsa lawa foi. Pe matua se tama itai o le whanau. O le Tofi o Esau o le uru matua. Tūsai matala Kenese. O le Tofi le nei o le uru matua o le ainga. Sa la fuai. Maua le manatu mamafa iai le tama o Esau. O le Tofi sa ia Faitau i lona uso la titi o Iākopo. O na whaapea atu lea o Esau. Whauta. O le aha uoti. E sa le au ngā o le nei Tofi o le uru matua i atea. O na tali mai leo Iākopo. Ina e tautoa mai ia i atea u le aso nei. O na tautoa i leo ia i atea. Ua ia whaatau o tufo i lona Tofi o le uru matua i a Iākopo. Pei tai o le. Autū o le nei aso sao lo whapea mai. Uanga o ia, pe ua whao Iākopo le Tofi o Esau. A Faitau manino i le tala le nei le aingo isa ako ma Rev.L.der ma le la whanau i le mata upu le luas funu ma le fitu. O na tātou i loa ai lea. O loo tala noa i whaamanianga mo Esau. Ma lona Tofi o le uru matua. O whaamanuianga e o whaatasi ma le Tofi o le tama matua. A o lea ua whaoa ma avea i se ala whaanga oi e Iākopo le tama laititi. Nā matai na ua whaalongo le lo matua o Rev.L.der o wala au le toe ina o isa ako i lona atari. O Esau matau iai lona mana. O na ia whai atu lea. Whauta ea ua o toe ina. O te lei loa le aso o te oti ai. O le nei. Ia ave ia au penga o la utu ma la au whana. Ma e alu i le vau. E tuli se manu o le vau ma ia e whai eisi na mea ai e manongi ma hei o le mea o te manao ai ma au mai e ate o te ai ina ia o whaamanuia atu i a te oe manu o te le ioti.
o nai toe sa awhiawhinga ali toia ina o Isaako mōlona malona toe manao isi o nā tali i uru matua o Esau. Ai le i tuina atu ana whaamunianga mo le ali o le ainga. Ai le i ngoto fo i le laa o le olang. Sa whalongo re peka i le mana o Isaako o na nau lea ma ua vili lo na roto. Ina ia maua e lana pele o Iākopo whaamanuianga lo na tama. Lea ua fola ia Esau lo na atari i Matua. O le vaenga fo i le nei o le tala ina ua whaalongo re peka o fola whaamanuianga. Tātou te manatua i fo i whaamanuianga na fola ia Sara. Ina ua asiasi ene tangata e toa tolu i lola ainga. Wala tau whai atu ia te ia. Po whea o iaile wa vao sa. O na tali mai iaile o ia whauta. O lo i whalela. O na whapea atu le o ia. O te toe fhoi mai lava ia te oi le la tau sanga. Whauta fhoi. E whanau mai lau wa vao sa. O le tamatane, a o whaalongo ane, fo i sara i le whaitatoa o le whale ie, sa i ona tua. O whaamanianga mo le ainga, o le a whanau mai se tama. O lea fo i ua whaalongo Rebeka, i folanga o whaamanianga mo Esau, ua vili tai ma ua whaananati fuanga Rebeka, ia mautinoa, e maua e lana pele o Iākopo whaamanianga alona tama. Tusai ma le tala, sa le mautonu le tama o Iākopo, ona o le tūlanga tau valea, ne i loa e lona tama, ona o ole ia te ia se fetuu a ele o se manuia. Ona whaima iei o Iākopo ia Rebeka lona tina, whauta, o le tangata tau furufuru ro uso Esau. Au o se tangata la mole. A tonu e tango lo utama ia te au. Ona avea ile o au ia te ia ma tangata wha ole. Ona o mai ile ia te au se fetu a ele o se manuia. Ioe, sa fefe Iākopo i le taunu unga le anga o le wha ole. Ai ui lava i ona manatu le mautonu. Ai sa maualo na loto tele. Ina ua tau tino ane lo na tina o Rebeka. Lau tā mai. Ia te au lau fetu. Tau lava ina e whaalongo mai la upu. Ma e alu e au mai ai tamai oti ia te. Ua ustai Iākopo i lo na tina. Ua saunia le mea ai manongi e mana o iai Isaako. Ua ave fo i e Rebeka ofu le leio lana tama o Esau. Sa ia te ia i le fale. Ua na wha ofu ai Iākopo lana tama au pito i titi. Ua ia tuu ai fo i pau o tamai oti o na lima. A toa ma le lamo le mole o lona ua. O le tonga fiti le nei. I le whao ngā ina o ofu. Tātou te manatua i fo i le tonga fiti i le tala i a Iākopo malona atari i pele o Iosefa. Walatou ave le ofu o Iosefa ua fasi se manu ma fufui e le ofu i le toto. Walatou ave le ofu tala loa ma avatu i lo ratou tama ua whaapeana. Ua mātou maua le mea nei. Se e ilo ina po le ofu le nei o lou watari i pele ai. E moni lava upu o le fua na luruina e te toe sel. E tusa ai ma le tala. Ina ua alu le tamo Iākopo i lona tama ma le mea ai. E whaalua o na fesili le toe ina o Isaako pe moni ea. O ia o lona atari i o Esau.
E whaalua foi o na tali ma le mautinoa le tamo o Iākopo. O ia lava o Esau. Sa toi fesili foi le toi ina o Isaako. Lo watali i. Pe wha pe fea o na e vave maua. Masalo na ofo le toi ina o na o le vave o na foi mai o lo na atali i o Esau. Awaere o se mea whaingo fie le tulimani. Ai whafafonga foi le tali e Iākopo. Awana au maya i o luma e le alii lo atua. Awana au maya i o luma e le alii lo atua. Le au whafonga ai le nei tae au. O le tali le nei e Iākopo e iloa ai e le au Faitau o le atua. O lo o itua o le mata upu a toa le nei e lua sifuru marifetu. O le atua o apira amo o loto lo toi mangalua i le tala ia Esau ma Iākopo. Ua mori mau fo i le Kenese. Ua whaatonga atu isa ako i le li i mo lana ava. Awa ua pā o ia. Ua whaafonga fo i le li i a te ia. O na toa i lea o lana ava o Rebeka. Ua ua i fo i tama i tonu i a te ia. O na whaapele o ia. A whai e whaapea. Sea le mea ua whaapea. Walu fo i o ia e fesili i le li. Ua tali mai fo i le li i a te ia. E lua nuu o lo i tonu i a te oe. E lua lava nuu e whanau mai i a te oe. E sili o na malosi o le tasi nuu i le isi nuu. E nofo polonga fo i le ulu matua i le ui. O le mori maule nei a Kenese i loa ai. E le au Faitau. Le whaatau a ina o Iākopo le ui. I lo Esau le ulu matua. A o se wha manatu foi. Mo le tamā ma le tina. O le atua. E le wha pitolo nā lofa. E tutusa i a te ia le ulu matua. E o lava i le ui. Ua furi whaoa i fo i ele atua manatu o le tangata. Yo ele ka le siae ma le au whaafonga i le neia sasa. O manatu o le tangata e le o le finangalo lea o le atua. Tātou te manatu fo i ele anga le mea na whai e Iākopo marona tina. Ua ia gaoia ma whaoa le tofi o Esau le unu matua. Peitai. O lea ua tātou loa, ua la foai ma whaatau e Esau na tofi o le unu matua. Sa tangi foi, ina ua foi mai, ua ave Iākopo lona manuia. O le tina foi o Rebeka, e uina tātou manatu e pio ma le anga, hala na ia whaatino ina. A o lea e manino le mori maua Kenese. E nofo polonga fo i le unu matua i le ui. O lona winga, o le tina na ala mai ai le atua. E manino fo i mea uma i le fesili i le atua. E ala i le tatalo. E pei o le tina i a Rebeka. Na manuia lava Iākopo. Sa tupunga mai ai tuaiga se furu ma le lua o Israel. E ui lava fo ina masarosala o le toe ina o Isaako ma whaapea na upu. O le leo Iākopo. A o lima ia o Esau. Peita, e le i mawhai ai o na ia tau fia whaamanianga mo lona atali na ititi. E nofo polonga fo i le unu matua i le ui. O le tala i le ainga Isaako ma Rebeka ma le la whanau. O lo o momoli mai ai se feau mo tātou ma o tātou ainga. Ia aua ma le alofa whapito. O le winga ma ale leo Matua i le vā ma whanau. E tupu ai wha le tonu i ainga. E a vea maala e Fepuari tua iai. Ma le mauaile nofo whēl whani o whanau. E a vea fo i ma wha tupu vivesi.
I le mafutanga le tamā ma le tina. O le tala ua whaasusulu mai ai le alofa launga tasi, ma le le whaatua o ia o le atua. E alofa i le matua, e o lava i le laititi. Wa o mai fo i whanau matupulanga, ina ia mātāla. Aua le whaatamala. Aua le whaatala le i o tofi mautiute. O ngā luenga ua tofia ma wala awina ai oe. Ia e ngā lue puno wai. E whaau pōpoi na ailo manuia. Ma e maua atili ai whaamanuianga. Ina ua alu le tamo Iākopo ma le mea ai ma whaafsanga i malona tama. E whaafitu o na tā ua le toe ina o isa ako upu nei. Lo watari ie. O se whailonga tātou te iloa ai o le alofa ua atoa. O whaamnianga foi o le atu i nātu. E tu i nātu ma le atu atoa. O na whai mai leo isa ako. Lo na tamā i ateia. Lo watari ie. So mai ia se i e songi mai i atea. Na amata i le songi. O le manatu Autū leo le neiva i asa ato. O le mana o muli muli leo le toe ina. Ai le i tu ina atu whaamanuianga i lona atali. Na mata i le songi. O le songi po o le kisi. Ua ta au i ai i le alofa o le atua. O na ia soa tuai lea. Ma songi atu i ateia. Ua ia la ngona le na namu o na ofu, ma whaamanuia i ateia. Ua whape mai, whauta, o le manongi o lo wātarii, e pei o le manongi o le whanua, ua whaamanuia e lele. Ia fōa i atu e le atua i atu o e le sau mai le langi, ma le lei o le whanua, ma saito ma waina e te. Ia au auna nuu i ate oe. Ia ifo fo i tangata i ate oe. Ia whai oe ma li i o uso. Ia ifo fo i tama lo tina i ate oe. Ia fetu uina se fetu i ate oe. Ia manuia fo i se whaamanuia i ate oe. O whaamanuianga na a mata i le songi. Matua e mānaia fo i le a mata o le neiva i aso. I le songi le whanau, ma whaamanuia ia i lātou. A o whea ngai mā o onga, o whea au mga luenga o le neiva yasu. Ia le ngata fo i le neiva yasu, ia o aso umala. Uanga o ia Iākopo le Tofi o Esau. O na whaima iai le o ia. O oe ea o lo lava atari i o Esau. O na whai atuai lea o ia, o au lava le nei. O na whai mai ei lea o ia, au mai ia i a te au, o te ai le manu o lo uatari. Ina ia o whaamanuia i a te o. O na ia avatuai lea i a te ia, na ia ai, wana au mai fo i a te ia le wainu. O na ia inu ai lea. O na whai mai ai leo isa ako lo na tamā i a te ia. Lo watari ie, so mai ia, se i e songi mai i a te. Ono Iesu. Amen. Tātou toi pese i pese tolu se lau, valu se fulu. Tolu se lau, valu se fulu le pese.
o le tatalo whaamanuia. Ia tu mau mai pēa ia I mātou uma, malau whanau whātua I le lalolangi I ato. O le manuia ma le while mua o le atua le tama. O le alofa tu noa o le ri o Iesu Keriso, ma le mafututa whaatasi ma le anganga paia. Nei maso uma e o I le whaavau e whaavau lang. Amen.